Hi guys! Hamutuk fali ho ami iha programa Múzika Semanál. Hello, I'm Miguel. I'm from Portugal. And I'm Iriana. I'm from Timor-Leste. You're watching Múzika Semanál. Don't go anywhere. Stay with us. Check it out. Olá, loron di'ak Múzika Semanál sira. Agora daudaun ha'u iha Berry Place Ekoturizmu nian, iha Ataúro fatin ne'e furak tebes. These times, you can forget everything, but you come to Ataúro, enjoy my country and enjoy we are local singing. My country is my life, but my country is small country, but it's very beautiful. We always watch Múzika Semanál. Múzika Semanál bom! Múzika Semanál, don't go anywhere and stay with us. Iha special edition Ataúro. Múzika Semanál? Yes! Hi guys, I'm Miguel. And I'm Iriana. Don't go anywhere.